Lagona lava le fiafia ma le faafetai i lenei foi taeao fou. Ia viia lava le Atua, o Ia na faapena ona Ia tausi i lo outou soifua, faapena foi ia te au nei le tina ua maua ai foi lenei avanoa taua, aua se faaopoopoga o le tatou polokalame masani o le Toe Tepa Lea i le Aiga. Nei taimi o le Suafa Manumalo o Iesu Keriso ou te ofo alofa ma faafeiloai atu ai i le paia ma le mamalu o lo o faapena ona silasila mai, faafofoga mai i lenei alaleo. Ou te faafeiloai ma le faaaloalo tele lava i le paia o le aufaigaluega a le Atua, faafalelemalu i so o se fatafaitaulaga i atunuu uma lava, faamalo faafetai le tautua, faafetai foi i e ua manumalo malolo mai penisione ae o lo o galulue pea ma lagolagosua faapena ona i ai i totonu o Ekalesia, ia viia lava le Alii. E ofo alofa foi ma faafeiloai tele lava i le paia maualuga o le tatou atunuu i ou tulaga faalupe Samoa mai lava i mauga tetele seia oo lava i mauga iti. E le mafai lava e se faamatalaga a au nei le tina ona aveeseina paia ma mamalu o lo outou tatou atunuu, pe faaopoopoina foi, leai. Pau lava lea o le agaga faaaloalo ou te ofo alofa faafeiloai atu ai i lo outou paia ma le mamalu. Faapena foi ona faafeiloai ma le faaaloalo tele lava nai o tatou tuaa sinasina, ia lava o e mafuta ma faafofoga mai ai i lenei taeao. Faamalo lava le soifua manuia. Faafetai le tatalo ma le tapuaiga pei lava ona tau atu e lenei polokalame. Momoli atu ai le agaga faafetai ae ofo alofa ma faafeiloai atu ma le fiafia tele lava. Faafeiloai i o tatou aiga uma lava. O fea o e mafuta mai ai, silasila mai ai, faafofoga mai ai i lenei lava taimi o le taeao. O totonu o Niu Sila nei, o atunuu e mamao, le atunuu pele o Samoa. Ou te ofo alofa ma faafeiloai atu i lo outou paia ma le mamalu. E ese lava le lelei o le Atua. Faafeiloai faapitoa foi i tatou nuu nei o Niu Sila, pei lava ona avatu e le mafai ona faagaloina. E lagona le fiafia ma le faafetai o tele o faamanuiaga a le Atua na e afio mai ai ma ou sau saili malo. Faafetai tele lava i tonu o Matagaluega eseese ua tulai mai ai foi toatele o nisi o lo tatou atunuu umia tofi i totonu o lenei atunuu o Niu Sila. Viia le Atua, o le saili malo lea o le tatou atunuu e afio mai ai i aoaoina o alo ma fanau, o lea ua tulai mai, faafetai tele lava i faamanuiaga a le Atua. E faafeiloai foi ma le faaaloalo tele lava ia te outou uma lava o e fai pisinisi, malo lava faafetai le faaeaina, o galuega lelei uma lava o lo o outou faia pei ona avatu i taeao uma faapenei. Ua outou ua faapena ona faaeaina, tulai mai, ofisa eseese, o pisinisi eseese, faamalo le tauivi, tauleleia oe o le tagatanuu Samoa, o tatou uma lava na, o lou aiga faapena foi ma lou aiga, ia viia ai le Alii. Faapena i totonu o tatou aiga uma lava, fia lava o e mafuta mai ai. Ou te ofo alofa ma faafeiloai atu ia te outou uma lava, tamā ma tinā, o alo ma fanau, faafetai tele lava i le taimi ua tuuina e mafai ona e faafofoga mai ai ma e silasila mai ai. Nei foi taimi e le alu loa tatou polokalame, ona ou te iloa i ai nisi o tatou aiga ufitia le ao pogisa ona o le valaau paia a le Atua. O le tatalo ia faamaise le alofa o le Atua ma Lona finagalo ma Lona Agaga Paia ia te outou i lenei taimi e faigata aua ua tetea le mafutaga i le lalolagi nei. Ae peitai ane o tatou le fanau a le Atua le au kerisiano, tatou te faatuatua mae ona tapena e le Alii o Iesu Keriso e le i mamao atu nei ona tatou faailogaina Lona toe manumalo, ua tatou manumalo ai foi tatou te mautinoa ai. A oo loa ina tuua lenei olaga o lo o i ai le ola e faavavau, ua maea ona tapena e lo tatou Matai alofa mo oe ma au. A ia faamaise le Atua o nisi e faimalaga atu, nisi foi e faimalaga mai i o tatou aiga. A o le tala le lenei taeao ma lou faaaloalo tele, ona e taua o lou aiga ma lou aiga, tatou tatalo ina ia faamafanafanaina outou finagalo i le agalelei ma le alofa o le Atua. Nei taeao alo maia, faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava. E oo foi i lo tatou atunuu pele o Samoa pe afai o e faafofoga mai. Upu a le Afioga Paia a le Atua e fia faitauina. Fai mai le faaulutalaina o lenei lautele Salamo e 66, fai mai, Ua apoapoai mai ina ia faafetaia le Atua. Ese le manaia, faamanatu mo lou aiga, o lou aiga, ma i tatou uma lava e tatau ona faafetaia le Atua. Faapea lea o lona faitauina, lau faitauina na o nai fuaiupu e fesoasoani foi mai le toe tepa i le aiga i lou aiga. Le lalolagi uma e, ia outou alalaga atu i le Atua, ia outou pepese atu i lona suafa mamalu, ia mamalu ia te outou lona viiga. Ia outou faapea atu i le Atua, E mata, e matuā matautia oe le Atua i au galuega. O lou malosi tele e faatagā vivii atu ai ia te oe o e ua ita ia te oe, ae ifo atu lava ia te oe le lalolagi uma. Latou te fai pesega ia te oe, latou te fai pesega i lou suafa. Omaia, ia tatou matamata i galuega a le Atua, e matautia ia mea ua na faia i le fanau a tagata. O le alofa lea o le Atua e tatau ona tatou faafetaia, ma lagona i tatou uma lava, o lo o afio pea le Atua i lou aiga ma lou aiga i taimi uma lava. Mai le nuu e outou faafetai atu i lo tatou Alii, ia lagona mai le leo o lona viiga. O se upu lea, ou te talitonu lava i lo outou paia ma le mamalu, o lo outou faafetai, o lo o fai a outou tapuaiga, o faigalotu, o lou lava foi taimi ma oe ma lau fanau ma fanau o fanau. O lou lava foi taimi o lo o e faafetai ai i le Atua mai lou aiga. Ae avatu foi se sao o le toe tepa i le aiga ma lenei polokalame e tatou te faafetaia ai i taeao faapenei le alofa o le Atua mo i tatou uma lava ma Lona agalelei. E ese lava le lelei o le Alii, e moni lava, tautala soo tatou i le upu lea, tele lava o potopotoga po o sauniga e faapea ane, e lelei le Alii, ia tali i tatou i taimi uma lava. A ia tatou oo i o tatou loto, e matua moni ma faamaoni. E na, e le na o upu, a ia lagona i lou finagalo ma lou faaaloalo tele lava, e matua moni lava, e lelei lava le Alii, o lea e tatau ai ona faafetaia ma alalaga le lalolagi aua e matautia lona alofa mo lou aiga ma lou aiga. Ia, alo mai o lenei vaiaso sa faamalo lava. Talofa atu i tatou aiga uma lava. E viia lava le Alii ona o le polokalame lava ia e tatau ona ou faapea atu ai, faamalo matua, faafetai i matua o matua, faafetai i la outou galuega faifaipea i totonu o tatou aiga. E ese le alofa o le Atua ia i tatou. Ou te talitonu, e le o po se lilo i totonu o Niu Sila nei, le tatou atunuu lenei o Niu Sila, i le tele o le suiga na i ai i lena foi faaiuga o le vaiaso i o tatou aiga. Sa faapena ona tapena i tatou e le toe tau faailo tulaga i ai i le afatia foi o le tatou nuu nei Niu Sila, aemaise le motu i Matu. Sa faapena i lou aiga ma lou aiga. Sa faapena, ou te talitonu na i ai e na faapopolevaleina. Na i ai foi nisi na faapea tafio la e ai nei po o le a le mea o le a tupu. O le natura lea o le tagata ma i tatou. Ae peitai ane tatou te faafetai ai lou aiga ma lou aiga. Tatou te patipatia le alofa o le Atua. Ioe, e moni, ia tatou manatua le tulaga na i ai si o tatou pitonuu nei i Aukilani ma le motu i Matu. E ese le tele o suiga. Nei taimi a o faafofoga mai ma silasila mai nisi o e alaala ma papaaao i nisi o itu na afaina i lenei matagi i aiga uma lava. O le agaga i lenei taeao o le tatalo lava, e le o faagaloina outou i le tatalo, o le alofa o le Atua o lo o ia te outou. Ae ua ou toe faatepa o tatou aiga i le tulaga na i ai i tatou i lena weekend ma mea na feagai ai ma i tatou. Ae tatou te lagona faatasi Tatou le fanau a le Atua pei o upu na faitauina i lenei taeao, e tatou te lagona ai le tatau ona faafetai. Ae mo aiga uma lava o lo o afaina ma faapena i totonu o Niu Sila nei, nisi o pitonuu, tele lava vaega o lo o afaina. E oo mai i lenei taimi o lea tou te silafia e leai se power, faapena o aiga ua leai ni mea e nonofo ai, ae faafetai. Ae na o le faamanatu foi o le toe tepa i le aiga. Ou te silafia afai e faafofoga mai ma o le aoaoga foi mo lou aiga i le itu lea faaleagaga. Tonu mo le polokalame toe tepa i le aiga e le o toe po se lilo i lo outou silafia. E taumafai i itu uma lava i le tino, o le mafaufau, o le loto ma le agaga. O lenei taeao ou te manatu e ese le taua i le itu faaleagaga i lou aiga ma lou aiga. E ui ina afatia i tatou i lena faaiuga o le vaiaso ma tulaga na i ai, a le faamanatu a toe tepa i le aiga, e ese le lelei o le Atua. Atonu e manatua ai e tatou le tatalo faafetai a le perofeta o Sapakuka. Na i ai le tusi mulimuli lava pei ona outou silafia, pei ona tusi ai Sapakuka o le tala faapea mai ai le perofeta, ua ia faapea mai ai, e tatou te manatua ai le alofa o le Atua ma lana faamanuiaga. Fai mai a ia i le tusi o le Sapakuka o lona mataupu e 3, fai mai, E ui lava ina le fuga mai le mati, e leai foi ni fua i vine, e iu vale le fua o le olive, e le tupu mai foi ni mea e ai i le fanua, faaumatia le lafu mamoe i le lotoa, e leai foi ni povi i le falepovi. Ae peitai, o la le perofeta lea, ae peitai au, ou te olioli lava i le Alii, ou te fiafia lava i le Atua o lou faaolataga. O le Atua le Alii o lou malosi ia. Tonu o lagona lea ia te i tatou uma lava, tatou lena weekend. E ui lava ina sau afatia ma faigata ma tulaga uma lava, o tatou aiga uma lava, tatou faafetai i le alofa o le Atua. Na i ai lava lo tatou Tama i le lagi i lou aiga ma lou foi aiga. O lea e tatau ai lava ona tatou faafetai pei o upu na faitauina i le amataga. Pei ona ou fai atu, ona o lenei polokalame o upu amata o lou aiga i le itu faaletino o le loto mafaufau ma le agaga, le ese le taua. Taitaiina pea lou aiga ma lou aiga pei o upu na fai mai, tusa pe le fua mai le mati, leai ni vine le tou vine. Ae fai mai lava le perofeta o ia e faatuatua ma faamoemoe ma faafetai i le Atua. Tonu mo i tatou uma lava, na tatou i ai foi lea taimi. O tiga, nisi o loo puapuagatia i lenei taimi o le tatalo, aua ne i galo i le tatou tatalo i latou i lenei vaitau o le soifuaga. O le tala foi la ma se lagona vaivai avatu i toe tepa i le aiga. Afai e te alaala ma tatou nonofo latalata nei i pitonuu nei o i ai e o lo o manaomia le fesoasoani. O le tatalo lava o le agalelei, tonu o lena ua i ai fesoasoani o lo o tapenaina e le Malo ma tulaga i lea pitonuu. Ua alu lenei weekend e oo mai lava ananafi o lo o faapena ona faatalanoaina o pulenuu o lea pitonuu ma lea pitonuu ua afaina le tulaga pei ona i ai. Eseese uma lava pitonuu, o lea tatou te faafetai ai, o lo o i ai auala o tapenaina e le Atua e auala i le Malo, tele o marae o tapenaina o taumafa o meaai. I lou lava foi lagona o i tatou foi tagatanuu Samoa, e tatou te alolofa foi. O le finagalo foi o le Atua ma lou faaaloalo tele lava, e le o se faatonuga ma le faaaloalo, a o se fautuaga. Afai o tatou latalata i nei pitonuu ma mea o lo o afaina ai tagata, o le finagalo o le Atua i tatou agalelei, fai mai o le taulaga lea e sili ona fiafia ai le finagalo o le Atua. Ioe, e fai e tatou taulaga tupe i le falesa, e lelei lea, o le sefuluai ma mea uma. Ae fai mai foi le Afioga Paia a le Atua, o le agalelei, o le taulaga lea e sili ona fiafia ai le finagalo o le Atua. Ia o tatou uma lava, o le a se auala, o na e silasila i ai foi nisi o faalapotopotoga o lo o manaomia tupe e fesoasoani ai, faiga tuuina atu pe donate sina tupe. O e foi latalata ane o a auala, manatua foi, e tatou te le manatu faapito, pe alofa na o tatou tagatanuu Samoa, ae faalauaitele le alofa i so o se tagata. O le tala lea mai lenei taeao mai le polokalame a le Toe Tepa i le Aiga, avatu lou aao, tuu atu lou tauau, po o lavalava, po o a mea uma, o lou taimi, o le taavale, po o a ni mea e manaomia, na o se fesoasoani lava ma le faamanatu. Ma e manatua o galuega lelei uma na mai lou aiga, mai lou aiga i le isi aiga. Ua amataina ai le tatou polokalame Toe Tepa i le Aiga i lea vaega, ona ou te manatua le taua tele lava, aemaise o le tatou tutū i upu o le Afioga Paia a le Atua, pei ona faitauina le Afioga Paia a le Atua mo i tatou, ae le uma ai lo tatou faafetai i le alofa ma le agalelei o le Alii. Tulaga i fia talanoa atu ai i le vaega lea o le afatia o i tatou, atonu se taimi mulimuli ane, tatou talanoa foi ma aumai sou finagalo i lea vaega, i lou pitonuu o lo o e alaala ma papaaao ai i ia vaega, o le a se auala e mafai ona e fesoasoani atu ai. Faamalo lava matua, o lea o le vaiaso mulimuli lenei o le tuuaga a nai fanau, ia o a mai tatou fale. Ia malo lava, tamā, tinā, matua o matua, o matua, grandparents o nai fanau, faafetai tele lava i lo outou agalelei. Tele lava o taimi o lo outou fesoasoani. Nei taimi pei ona avatu faamalo lava, tonu na e fesoasoani o tamaiti tou nonofo. Faafetai foi atonu o oe na e avea le fanau i o i le aoga a le faifeau, aua o taimi nei o tuua aoga, lea foi e fai polokalame aoga Aso Sa, Sunday School e fai latou taimi e o atu ai. O lenei foi le aoauli i si a matou aulotu, amata i le 12, ia, ona amata foi lea ona o atu tamaiti e faaaogaina lenei taimi e aoao ai e faiaoga ma au nei foi le tinā, aua e le tele le taimi, aua o le tele o taimi na o le Aso Sa e laitiiti le taimi, eseese lava auala, ae faafetai. Manatua o a ni polokalame faataatia a le Ekalesia, le autalavou, o tulaga uma lava, e eseese uma lava ia polokalame a Ekalesia ma aiga. Ae o le faamanatu lava a Toe Tepa i le aiga, pei lava upu masani, o le manuia o lou aiga ma lau fanau, o lena i outou aao ma oo foi lima. Tatou te galulue faatasi, e le mafai e le faifeau tulou lava ma le aufaiaoga. O lo o taumafai foi latou i le mea e mafai ai i taimi e mafai ona avanoa atu, ae manaomia foi lo tatou galulue faatasi. O le tatalo la a Polokalame Toe Tepa le Aiga, faamalo la faafetai matua, ese le lofa o le Atua. Faafetai atonu e tele mea lelei o lo o faia i nei taimi o tuua aoga a, ia manatua, pei lava ona avatu i le polokalame, ia fautuaina pea, ia maua lava le onosai ma le faapalepale. Manatua foi, a umi foi ona faafesagai ma tamaiti i nisi o taimi, ia te i lava ua oso foi le ita o le isi a. Ae pei ona avatu, a taumafai lava pei ona ou avatu foi le la vaiaso e le fou lau faafofoga, o le taimi o le meaalofa sili. Leai se meaalofa sili e te ave i lou atalii ma lou afine, o lou taimi e tuuina atu, aua o le i ai o le taimi, o le mafai lea ona faatino o fuafuaga e mafuta ai, o le mafai, o le taimi e mafai ona e talanoa. Ae a leai se taimi e tuuese, o lona uiga e le mafai ona e i ai mo lau fanau. Pe itiiti lava se taimi, a o le tatalo ma le faaaloalo tele lava, pei lava ona ou avatu o fautuaga e avatu i ou autafa, ona o le manatu lava e tele le taua aemaise lenei taimi o le tuuaga a le fanau. Faafetai tele lava ia te outou matua, manatua lava o lo outou tiute ma lau foi galuega o le alolofa ma tausi e tatou fanau ia maua ai le fiafia i o latou olaga. O le a tuu atu le susuga ia Tetia mo tatou faasalalauga faapisinisi, foi mai toe faaauauina le tatou talanoaga. Faafetai. Ia, o le faaopoopoga lava lenei o le tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga mo nisi faatoa e silasila mai e faafofoga mai. Ia, talu ai ona o le tulaga na i ai le tatou pitonuu nei foi po o le motu i Matu i lenei foi weekend ua mavae atu, atonu e tele foi suiga i o tatou aiga. Tasi foi mea ou te manatu lava au ma le faaaloalo tele lava, pei ona avatu le agaga o le fesoasoani E i ai foi nisi o aiga e manaomia po o ni laau o pauu e mafai, o lena, tulou lava, e i ai lau chainsaw i latou fesoasoani, tulou, e tipi ese lala o laau. Nisi o aiga, o nisi foi o nai aiga na o nai tuaa sinasina, matutua le mafai ona faatinoina nisi o galuega o le fesiitaina o ni mea ua faapena ona i ai le matagi, ia o mea faapena pe lava ona ma lou faaaloalo tele lava. Tau se taimi mulimuli ane e tatala ai ni tatou valaau mai. O le a se tulaga ia te oe na i ai, a o le a foi sou lagona, o le a foi se taua ma se mea tatau ona faia e o tatou aiga i lenei taimi a o tatou i ai nei tulaga, tatou te lagona le faafetai i le alofa o le Atua. Ae e i ai foi mea e tatau ona tatou faatinoina, e i tatou lava e fesoasoani atu ai. A, manatua foi ia le fai mai, action speaks louder than words. A, o au gaioiga ma le faatinoga, e tele le tautala i lo tatou upu. Ioe, e manaia, manaia le valaau ma asi, ae i ai foi taimi e mafai foi se faatinoga o fesoasoani atu se mea taumafa, fesoasoani atu i le teuteuina, o le toe lauina ma le faaleleia o ni mea ua faaleagaina. O nā lava vaega uma atonu o loo lava le silafia, ae pau lava le lagona Josefa i le aiga, na o le faamanatu atu ma le faaaloalo tele lava, aua o nei mea uma lava, o mea ia o loo finagalo le Atua e faatinoina e o tatou aiga. E vaavaai foi outou alo, tasi lea aoaoga taua. Vaavaai tamaiti i mea o loo tatou faatinoina. Ona latou lagona ai foi lea e tauaveina foi o latou loto ma latou mafaufau e manatua i taimi mulimuli ane le lumanai. Oi, na ou vaai iā tamā, vaai iā dad, na alu fesoasoani e toe ave i totonu mea a le aiga lea na felelei mai, po o a lava ni mea na fai. O laau na faapena ona taulu i lalo ma gaui i lalo la laau, na matou o avatu fesoasoani i le aiga lea. O vaega ia e manatua e le whanau, pei ona ou avatu, toe tepa i le aiga, o ai faiaoga muamua o le whanau, o i tatou. O se taimi tāua foi e aoao ai le whanau i le itu faaleagaga foi, aua ne i fefevale, a ia aumai le mafaufau tonu e le Atua e i ai le mea e tatau ona faatino, aua tatou te le nofonofo pei o tapenaga. O le tapenaga o le mea lelei e tatau ona fai. O nai la o tatou i ai i le vaega lea o le tapenaga, ou te toe faamanatu atu lava. Toe faamanatu atu lava ia te outou ma i tatou uma. E le fiu foi lau tautala atonu aua ne i ita lou finagalo, tulou lava. Ae manatua o tatou tui, tui o le pei ona i ai i taimi nei o tau o masani i nei i Niu Sila, lea tou te silafia e fai ai tatou tui o le flu. Ia, e tatau ona faatino. Manatua, o nisi e faapea ia e le faia, faapea e, ou te faatuatua lava i le Atua e fesoasoani. Ioe, e tatou te faatuatua uma lava i le Alii, a ua tapena e le Atua nei auala e fesoasoani ia i tatou. O le ola, o le ola o le meaalofa a le Atua ua aumai ia te i tatou. Ae i ai foi la galuega, tulou lava ma lou faaaloalo, aua o galuega ia e fai e foi e tatau ona taulogologo, e gata i totonu o aiga, o le ekalesia, o tatou tagatanuu. Atonu o lea foi tou te faafofoga i polokalame, fomai, tausi soifua, o lo o tele o tatou tagatanuu, amuia foi tatou tagata Pasefika. Ua i ai e mafai ona tufa mai le tatou gagana, talia a latou fautuaga ina ia faia o tatou tui ma tulaga faapena o le flu e fesoasoani mo i tatou. E le faapea faith goes with action, o le faatuatua e o faatasi ma tatou galuega. Tatou o e le gata i le faiga o lou tui, ia ae usiusitai o a lava mea uma o lo o tuuina mai e alii ma tagata tausi soifua ma tamaitai, tatou usitaia, aua e lelei lea mo tatou. Ae ma faamanatu atu o tatou tui, faamolemole lava na o le faamanatu lava ia te outou ma le faaaloalo tele lava i lenei foi taeao, aua e taua tele le o faatasi o le tatalo ma le galuega e tatau ona fai. Ia, o nisi o mea ou te fia avatu foi o tatou aiga i lenei taimi. Lea ou te tala tatou telefoni faamolemole tiatia, a i ai lava se isi e fia valaau mai, valaau mai, faaali mai sou finagalo i lenei taimi. O le a se experience po o le a foi sou lagona i lenei weekend ma lou aiga, atonu Lou faafetai o au, avatu foi lau faafetai i nei taimi mai le toe tepa i le aiga. Faafetai i Ekalesia uma lava, aemaise o aulotu. Faafetai i le faamalolosi i tapuaiga i le Aso Sa. E ese foi le alofa o le Atua i totonu i Aukilani lava ia i le mea o matou nonofo ai matou. Na matua pau lava foi timuga i lea taimi. Na pau timuga, na agi mai foi nai matagi e le mamafa tele. Ae faafetai e ese le lelei o le fanau a le na faamalolosi atu lava, aua la e mafai ona feoai. E le faapea foi la ua le usitaia Tulafono. A la na iloa, na saogalemu, saogalemu lava le feoaiga o atu i sauniga toe foi mai. O lea e faafetai ai ma viia le Alii. E le faapea atu o tusa pe matagi ma leai. A o le uiga o se tala, na timu lava lena taeao, ae le i ai ni matagi tetele na faapea na afaina ai. Ae viia le Alii ae faafetai. O le mana lea o le Atua e eseese uma lava pitonuu, ae mo e na mafai ona faataunuuina, faafetai i lou aiga. Faafetai tama ma tinā ma le fanau ma outou, tatou na e na mafai ona faamalolosi. Faafetai o nisi foi o tatou uso a tagata ua le mafai ona o timuga tetele i latou pitonuu. Ia e leai se afaina o lo o silafia e le Alii, ae faafetai i o tatou aiga le loto tetele ma faataunuuina mea uma e tatau ona faia. Vaega taua lea ua amata ona tau malulu a. Manatua lea tala telefoni e mafai ona e vili mai ai fai mai sou finagalo, faaali sou finagalo. Le a se mea e te manatu e tatau ona faamanatu i lenei taimi. O le a foi se experience o taimi muamua lea mo oe i timuga ma le tulaga aua e i ai lava pitonuu na faapena ona afaina ae mafai ona e valaau mai. Penaina o tatou aiga i nei foi vaitau. O lea ua amata foi ona e silafia, o lea ua amata foi tau malulu. Ia o lea e tatau foi ona mataala, mataala o tatou aiga aua le nofoai. Aua se i faatali se i oo mai lava le tau malulu, ia ona faatoa tapena lea. Faamolemole lava. O le taulogologo lava ia a toe tepa i le aiga. Mo aiga lava ia o lo o i ai heaters i alu uila, malo. Ae mo aiga foi lea o lo o faaaogaina heaters lava mai aso ia foi lea e palaka faapena, ia vaai, tapena, vaai po o ola po o lelei foi. Ne i mea ua e faapea o la na teu lau heater o la e lelei, ae te i ua ki atu i le po malulu, o la e le o ola. Ia o le fautuaga na o se faamanatu lava, vaai, aumai foi fafo e tafi ese po o a ni pefu o i ai. Aua e tasi foi na mea e taua. Vaai, o le palanikeke lea alu le uila, vaai aumai e tapena. O mea uma na e tatau ona tatou mataala i ai. Vaai foi atonu e ese le manaia foi o le tulaga lea na i ai nei i le taimi lea tapena ai mo le afa. E ese foi le manaia atonu ailoga e i ai se aiga e le i ai, tulou, ni moligao ma ni afitusi, a. Ia, ua taata lava foi ua ta vaai atu i nai pitonuu o nuu la lea e, e le o se atu foi faapea e aamu po o le ata e malie foi le lau vaai atu. O faleoloa o nai nuu ia, lea ua pepe le power, na ou vaai i le news, o candles, o candles a ua tutu i totonu o faleoloa, faamalamalama ai foi lea i totonu o faleoloa o lo o tatala. E manaia foi, ae ou te talitonu e aoga, teu faalelei nā candles ma le afitusi ma nā mea uma, aua te i foi ua pe mai le power i se isi taimi, ia la ua e mautinoa o lena e i ai ia moligao. Ia ae faafetai le tapena, pei lava ona ou avatu, e le uma lagona fiafia ma le faafetai, ae tapena mo le winter, a. Mataala. Se manatua foi e avatu lava tala a le Afioga Paia a le Atua, mai le taupou, taupou popoto, a, ia ma taupou valea, tapena, ia i ai pea le suauu, taimi uma lava, e faapena ona tapenapena i tatou i taimi uma lava. Vaai, siaki heaters, siaki o i ai ni fagupau, mo e faaaogaina fagupau foi le faamafanafana ai, vaai po o lelei, a oo i le tau malu e sefe foi le power i nisi, i ai le fagupau e tuu i va o le moega ma le fagupau i luga ia tape loa lea o le heater, lea na faamafanafana ai le palanikeke foi lea. E le fou lau faafofoga. O nei lava tala, e avatu lava i lenei polokalame i tausaga uma. Ae ua oo foi i le taimi o le tapenaga lea mo le winter, o le ala foi lea e toe talanoa atu ai ma lou faaaloalo tele lava. Mo nisi o aiga e fou, faatoa outou afifio mai i Niu Sila nei, o tulaga ia e tatau ona mataala i ai, a, tatau ona mataala i ai o tatou aiga e tapenapena i nei mea uma. Vaai po o lava palanikeke o tamaiti, faamama foi o latou palanikeke ma tapenapena, faapena i totonu o outou maota ma lao. Mea uma lava tou te silafia e outou, e aoga, vaai foi pe i ai se tou moli tu, aua o au e i ai lau moli tu ma mea foi e moli foi e i aso ia ua leva, i ai se karasini, aua e mafai foi ona tutu le moli tu i lena taimi, ese le manaia o le vaai. E fiafia foi aua o se mea fou i le vaai a nisi po o fanau a fanau e le i vaai se moli karasini pei o tatou lea na ola nei i Samoa. Ae vaai i ai, e manaia foi, e malie foi, a o tapenaga ia a le tinā poto ma le taupou poto e tapenapena mo taimi uma lava. O a faafitauli ma luitau e tulai mai, ae la e i ai lau tapenaga. Faamanatu lava lena toe tepa i le aiga, aemaise o le tapena mo le tau malulu. Silafia lava e loutou aiga o mea e tatau ona i ai mo loutou aiga e fesoasoani ina ia faapena ona saogalemu, aemaise aua a mama'i foi, ia lea ua outou silafia le faigata, le faigata i lenei taimi, e le gata i le taugata o le totogiina o fomai, a o le faigata foi ona maua o le appointment ma le fomai. O lea foi ua outou silafia ua tele ua faasalalau mai, nisi ua faapea mai, avatu uma ia vai pe atoa le tausaga, ona ua le ua toaitiiti fomai. O lau la faamanatu, o le toe tepa i le aiga, o mea uma ia e vaavaai foi i ai ma tulimatai, tulou lava, i le polokalame nei e toe tepa i le aiga. O mea uma lava nei, o lea e taumafai ai ina ia outou silafia ma tatou iloa, tatou mataala i nei mea uma lava, vaai foi po o lava au fualaau, o tulaga uma e fesootai ai i le fomai, ina ia, lea ua i ai le avanoa lea ua fai mai, a manao e aumai uma lau sapalai o e te silafia e oe i lau fomai ma fuafuaga, ae aua ne i faateia oe i le taimi mulimuli ane, ia ua le mafai ona e alu i le fomai po o le a se tulaga, ia ae sologa lelei lava mea uma, lelei tele, ae na o le faamanatu, vaai po o i ai lau prescription na i ai po ua tala mai, aumai au vai mai le fale talavai. O mea uma ia e vaavaai i ai le polokalame a le Toe Tepa i le Aiga, e tuutaliga atu ma tuu atu i ou autafa. Ae ou te talitonu ua lava le silafia ma le iloa, a o faamanatu ia i lea foi itu, i le vaavaaiga. E i ai foi le tatou galuega e fai mo le vaavaaiina o tatou tino ia maloloina, faamafanafana, uf mafanafana. Lea o le a tapena, faamolemole matua, vaai o fuaoga o tamaiti. Lea la a ae foi le aoga i le vaiaso fou mo mo aoga ia e fai toniga. Faamolemole, ia mataala, ia afai o matua o matua o lo o faafofoga mai, a o nai matua o lo o faigaluega, ia ma lou faaaloalo tele lava. Faamanatu i matua po ua, ua tapena lavalava o tamaiti. Tele lava o isi kolisi e ese le tele o ofu, e le gata i lau lavalava, o ofu i luga, o faamafanafana, o jackets i tua o tamaiti. O toniga ia a isi aoga, e pe tolu pe fa pieces o le uniform, a eseese uma lava, faapena foi i eseese o tulaga lua ma latou foi toniga, ae tatau ona mataala i ai i tatou matua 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 e tapena lelei ina ia faapena ona maua e tamaiti le mafanafana. Aua ne i toe vevesi i le taimi mulimuli, e le i ai pei o le taeao lea o le a usu atu tamaitiiti e fai le ofu toniga fai mai, Mum, Dad, e le o i ai lou jacket, e le o i ai lou ofu mafanafana, e le o i ai lou seevae. Tapena seevae o tamaiti ma vaai o latou totini. Tapenapena ma lou faaaloalo tele lava i oo atu i le vaiaso fou i le aso e amata ai aoga a le fanau, a o lena ua i ai uma lava mea uma e tatau ona tapenaina e matua mo le manuia. O tamaiti fiafia, ala mai le isi tamaitiiti i le taeao na o la e toe sue le ofu aoga. O se amataga e le lelei, e le fiafia ai lona loto. Le uiga la o le faamatalaga o i tatou e galulue faatasi ma fanau. E pei ona ou fai atu, o lea e i ai le avanoa e te valaau mai ai, e tele se finagalo lelei ia te oe e talanoa mai ai, tulaga o lenei taimi ma le mea na tupu i le tatou pitonuu nei ma le tatou nuu nei o Niu Sila, po o le tapena foi mo aiga, le a foi sou finagalo, o se mea lelei, po o se fautuaga, po o se faamanatu mai ia te oe, o lea e tatala le tatou telefoni i nei mea na ou talanoa atu ai. E aumai ai outou finagalo, manatua e taua tele ia te au, e taua outou finagalo e fofogaina mai, ina ia mafai foi ona faafofoga o na e i ai lau fesoasoani, na i ai le fesoasoani mai le isi uso a tagata e fetufaai ai, o a foi ni mea na tutupu e mafai ona aoaoina mai ai. Aua o nisi o taimi, o mea e tutupu e faaletonu ai, o lou tufa mai e mafai ona faafofoga mai i ai nisi e aoaoina ai foi. E tatou te aoaoina mai mea sese i nisi o taimi, o le mea moni lea. A i ai faatamala i totonu o aiga ma nisi o mea tutupu, e auala mai ai se faamanatu taua o se fafagu lelei i o tatou aiga. Faaaogaina lo tatou aiga. Afai foi e te le vili mai, ae manatua o i ai se mea na faaletonu ai lou aiga, i lau fanau, i le atalii po o le afafine. O le tatalo a le Toetepa i le aiga, ia mataala i ai tatou aiga, a ia avea o se aoaoga taua i totonu o tatou aiga. Faamanatu, aua le saga tuu pea i loto ma le ita ma tulaga faapena. Ae avea mea tutupu ni faaletonu le fanau ma lou faaaloalo tele lava. E aoao mai ai, pe na sao ea au, po o ou faatamala ea ua le faamanatu pea i le atalii, i le afafine, i le mea e tatau ona fai. Na ou avatu i le vaiaso lea na tuanai atu nei, le faamanatu faamolemole, vaai outou alo ma a tatou fanau. Tamaiti o feoai e leai ni laisene ave taavale. Ma lou faaaloalo tele lava, ou te avatu ai faamolemole lava. Tatou mataala, e le fou lau faafofoga. Mai tausaga e tele ua mavae avatu ai lava lenei fautuaga. Ua tele faalavelave e tutupu i luga o le auala i taimi nei ua ou iloa. Afaina ai nisi, lavevea ai, tamaiti e feoai e leai ni laisene i taavale. Ioe, faamolemole lava matua ma le faaaloalo tele lava, ou te avatu lava ma le loto maualalo o le fautuaga, auā a tupu mai mea faapena, ona tatou toe faapea ane lea, a na iloa lava. Ae tatau ona tatou mataala. Aua foi tatou te fiu, matua, tama ma tinā, e le o tau le pua ma lafa, leai. Na o le faamanatu lava, aua tatou te fiu ma le loto maualalo ma le faaaloalo. Aua tatou te fiu, aoao pea ma talanoa i ai, talanoa i ai i le alofa faamatua. I ai le taimi, maua le laisene ia ona mafai lea ona alu ave le taavale ua iloa uma ai. Aua e le gata ina faaletonu ai, ae manatua, a i ai se faalavelave ae lavea ai se isi tagata po o ia foi, they'll be charged, a, e faapena, auā o na e le o i ai se laisene e molia foi. Tatou te le mananao e afaina outou alo ma tatou fanau, po o fanau a fanau, manatua o tatou palealii, faapalealiiina ai tatou e le alii, tatou taumafai e tele ia o le sao o matua o matua. E malie foi tala i nei aso tele o taimi, ou te iloa e au, e nisi o tamaiti, e mafai lava e faalogo lava close relationship ma le mafutaga ma matua o matua. O le tatou tiute foi lea, fai atu i se upalealii, ai, sue muamua lau laisene, tama ma teine lelei, a, ou te manao ina ia faapena ona saogalemu, faapupula ia te i latou le a latou te aoga nei ma tatou taumafai ai pea e tuitui pea. Faigata ia, e pei ona ou avatu, ua le tutusa aso, ua ese le faigata tupulaga nei, ae tatou te le, e tatou te le fiu, na leaga o lo tatou tofi mai le Atua, pei ona fai mai le Afioga Paia a le Atua, o lou tofi mai le Atua tatou te aoao ma puipui ma aoao ma fautua pea nei taimi, ona o lea ou te vaai atu foi e timuga foi lenei aso, manatua feoaiga foi o tatou aiga, ia manatua lava ma lou faaaloalo tele lava, tapenapena, tau malūlū, tele mea e tatau ona tatou vaavaai i ai, faamafanafanaina outou maota ma laoa, tapenaga mo le foi atu i faleaoga o le fanau, ofu aoga, ato aoga, seevae, o toniga, mea uma lava, ia, ou te iloa ua le faigofie, talofa e, tatou uma lava, o lea ua outou silafia le alu i luga o le tau o le soifuaga. O le ala foi na ou avatu ai, fetufaai, pe i ai aiga e felatai fale i isi pitonuu tatou, e i ai lava isi aiga foi ia o uo ma e masani po o aiga e mafai lava ona alu atu le tama i lenei vaiaso o lou aiga, pe ana ou alu atu piki ia le isi aiga, tamaiti o le isi aiga ave, ave i o i le train pe ave i le aoga po o fea lava, e fesuisuiai, ae alu le isi aiga, omai le isi aiga fai le tiute lea i le aso fou. Na sefe ai foi lea o le penisini, aua o lea ua taugata foi le penisini. O nei mea uma, ia te au lava ia, o na o ni faamanatu, atonu o lo o faia e nisi, ae na ona toe faamanatu, e mafai ona galulue faatasi, fetufaai. Ia, o le a alu atu Sione e piki le fanau a Simi. Ia oo taeao, ia, sau lea o Simi e ave le fanau a Sione. Pei o ni faatusatusa foi ia ma le faamanatu, ae o lo o lava le silafia ma le iloa, ae sefe ai le penisini i outou aiga ma lou foi aiga. O mea ia e tatau ona silasila totoa i ai i tatou, manatua foi e oe o le a se mea e te silafia, pei ona ou avatu, o le feagaleleiai. E le gata o a mea pei ona, ae oo lava foi i taimi nei o taimi o tapena matua mo aoaoga. E fai foi o nisi o tamaiti o lea faatoa le a faatoa ae lea i aoga fou i nei tausaga, taumafai, fesoasoani atu i nisi o aiga o lo o manaomia le fesoasoani, po o le aveina foi o tamaiti i le aoga amata. O nisi foi aiga, ia e vave o tama ma tina, ae mafai ona e fesoasoani oe e te pikiina nai fanau ma avatu i le faleaoga o le aoga amata. O nei mea uma lava, ona o le taimi lenei o le a toe tapena foi e foi atu i faleaoga, faamolemole matua ma i tatou uma lava, tatou galulue faatasi. Manatua foi le taimi taua, taimi, taimi, aemaise lava foi lenei taimi, ia o aoga foi pei ona ou avatu, tele le taimi e nofo ai i lalo, fai faatasi le lotu i le afiafi. E le mafai lava ona tuuna lea vaega taua o le faigalotu i le afiafi o tatou aiga, maua ai le taimi e aoaoina ai le fanau. E ese le manaia o tamaiti foi lea e te silafia, e latou te iloa uma tatou pese vivii ai i le Alii. E ese le manaia mo au lava ia o se fiafiaga tele lea i lou loto ona o le mafai ona pese outou alo ma lau fanau i le gagana ma le tautala mai foi o tamaiti i le tatou gagana. O ananafi foi sa ou feiloai atu ai i le tele o nisi o alo ma fanau talavou. E ese lou fiafia, e le o ni tamaiti e omai i le matou ekalesia, o nisi o alo ma fanau na matou feiloai ona o nisi o fuafuaga faaleaiga i le fanau. Au feiloai i le toatele o nisi o tamaiti, tautala mai i le tatou gagana. Mo au o se tinā matua ua ou lagona, e ese lou fiafia, o le oso taua lea mo au sau i le fale anapo, o tatalo faafetai i le Atua, auā o tatou aiga, pe lava o tatou aiga aoaoina le fanau, o le alofa, tatou gagana, lea ua faaaloalo. O ananafi na ou molimauina ai le tele o nisi o fanau, tama talavou, ia ou te ata lava e tautala, malo le soifua tinā, ia faafetai, ia soifua, talofa lava, o a mai lou aso, o a mai oe. Tailo ia iā outou ia, ae mo au, o ni tamaiti na fananau Niu Sila nei, ola ane i Niu Sila nei, ae te iloa o lo o aoaoina le gagana ma le faaaloalo, tulou, faafetai. O mea ia na ou maua ananafi i le mafutaga lea na ou alu atu i ai. O se fiafiaga tele foi lea i lou loto ou te sau. I came away being blessed, ou sau ese ma le faamanuiaga. Aisea? I totonu o aiga, tele o aiga, aemaise foi galuega i totonu o ekalesia, susuga i ekalesia, tausi matagaluega, susuga i le sea, susuga i faafeagaiga, ioe, susuga i toeaina, totonu o ekalesia, afioga i patele, totonu o ekalesia, o lo o aoaoina ai le gagana ma le tautala faaaloalo. E taua tele nei taimi o tuua aoga, fai pea lea galuega taua, talanoa i le fanau, aua e te fiu, aua e te fiu. A sese mai le faaleoina o le upu a le tamaitiiti i le leo sao, faasao i ai, faasao le gagana. A o le mea sili ona taua, o la e na te iloa lona faasinomaga. Faafetai tele lava i lenei taeao. O le lagona lava ia te au pei ona outou silafia, faafetai i le alofa o le Atua pei o upu na faitauina. Tatou faafetai i le Atua, pei lava o upu foi o faafetai a Sapakuka, Perofeta Sapakuka. Ioe, e ui lava ina le fua mai le vine, ioe, ae alofa lava le Atua, faapena foi tatou. E ui lava ina afatia ma a matagi mai ai, o le tatalo, ia manatua nai aiga uma lava, tatou aiga, afai la outou lotu faamolemole ma lou faaaloalo tele lava, po o lau foi tatalo, ae o tatou aiga. Manatua i le tou aiga i la outou faigalotu, tatalo mo isi aiga o Niu Sila nei atoa. Lea ua outou silasila i ai, la e lava e leai se power a le isi aiga. Na te le o maua le mafanafana o le moega na ia te oe. Tele aiga ua afaina o latou meatotino, pitonuu tatou tatalo, i ai le mafaufau tonu i susuga i pulenuu, o tagata o puleaina nei itumalo, ina ia toe faafoisia le soifua manuia i totonu o nei pitonuu o Niu Sila ua afaina ona o le afā. Tatou tatalo mo nei aiga, ae pei ona ou avatu, o le a se auala e mafai ona tatou fesoasoani ai? Faatino, aua o le taulaga sili foi lea, fiafia ai le finagalo o le Atua. O le tatalo i lenei taeao, a i ai lava se aiga e tasi ua oo i ai feau i lenei taeao, faafetai i le Alii. O le tatalo foi e faaaogaina le alofa o le Atua i lou aiga e faamanuiaina ai ia se isi aiga. Faamolemole, a i ai foi se upu ua faaletonu i lau faafofoga i se tala a au nei le tinā, ia, lafoai nuu le aina. A i ai lava se aoga o lenei polokalame mo lou aiga, ia viia le Alii. Manatua, ma na o le fafagu lava ma tuu atu i ou autafa, a o le finagalo ma le silafia o lo o avatu e le Atua i outou finagalo mo tatou loto. Faafetai tele lava, faamanuia le Atua i lenei vaiaso sa, ma ia manatua, o le Atua, o le Tama ia o aiga uma lava. Ia soifua ia ma ia manuia.